من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала йоах Къуръан чу: хӀай иман дилла долаш дола нах, йоах Дала, шо эггара чӀоагӀа тӀехьа дойла дезаш дола къамаьл, оаш шоашта юкъе леладе дезаш дола къамаьл, оаш шоай вахаргахьа леладе дезаш дола, хьалхадаха дезаш дола къамаьл, оаш шоай дезалашта хьехам бе безаш дола къамаьл, шоана юкъе долаш дола вошалгахьа шоана юкъе хила дезаш дола къамаьл, из Даьла Къуръан, Даьла Къуръан да шоана из, йоах. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Оаш дӀабахьа безаш бола никъ, шо тӀехьа дайна дӀадаха дезаш дола никъ, оаш леладе дезаш дола шоашта юкъера гӀулакх, Ӏибадат, массадолаш дола хӀама, из Даьла Элча ва шоана, йоах, صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها. Цу лакхача волча АллахӀа аьнна доацаш, цо Къуръан чу хьоахадаь доацаш, е цун пайхамаро белгалдаьккха доацаш, е цун тӀехьа хинна бола асхьабаша белгалдаьккха доацаш, е табиӀинаша аьнна доацаш, тӀаккха хьона ахьлу суннати вал джамаӀа болаш бола Ӏаламнаха белгалдаьккха доацаш долча хӀамах бидӀат аьле оал, из тувлавалар да, йоах цар. ХӀара тувлавалар жожагӀате гӀоргдолаш да, йоах. Дала лорадолда вай цунах. Вай Ӏамалаш Дала Къуръано яхача оагӀорахьа, пайхамаро яхача оагӀорахьа нийса Дала аьттув боаккхалба вай. ШоллагӀдар, тахан вай вӀашагӀкхетар укхаза 1944-гӀча шера 23-гӀа саькъара бетта, вайнаьха деррига къам хьагулдаь, Сталин хьона хьалха а ваьнна, зуламхо Сталин хьалха а ваьнна, цо хьона амар даь, деррига гӀалгӀай къам Ӏуйрийна сетта а баьхка, хӀанз боккхийча наха дикагӀа ха ма хой из. Ӏуйрийна чу а баьхка, ший хьона даа хӀама хьаэца ца виташ, тӀадувхаш барзкъа хьаэца ца виташ, ший дезалашка дӀахьажа ца виташ хьона, бусалба саг ший цӀагӀара ара а ваьккха, тоъ а ваь, дӀа доахан чудехкаш дола, эшкан новкъа лелаш дола цу кема чу а вайла, тоъ а ваь, чу шийла йолаш, даа хӀама доацаш, дӀабаьхийтаб, гаьна наькъах дӀабаьхийтаб вай дай. ТӀаккха Ӏуйрийна сетта чувала яхар хьона, саг хьа коа чуваьлча хьона, 20 чуваьнначул тӀехьагӀа хала хул-кх Ӏуйрийна, хӀана аьлча хьай барзкъа дийха а вац хьо, дуккха хӀама да-кх хьа, хьай юхь йила а вац хьо, хала да-кх из чӀоагӀа. Ӏуйрийна чу а баьхка, хьа дезал дӀагулбу, хьо а дӀагулву хьога, хьайна тоъаргдолаш дола даа хӀама хьаэцаргдац хьога, хьайна тоъаргдолаш дола дувхар хьаэцаргдац хьога, тоъ а ваьча а вайла дӀавугаш ва хьо, чу дӀабугача хана вай гӀалгӀай кагий наха сол эзалах боха ца гӀерташ хьона, араваха моттиг хиннаяц. Тахан вай вешта укхаза арадайначул тӀехьагӀа мел хала да вайна юстара дола. ТӀаккха вай гӀалгӀай яхаш дола нах тхьовра хана денз хьа чӀоагӀа из эздел яхаш дола хӀама чӀоагӀа леладаь нах да вай. Вай бусалба ди хьаэцара бахьан из да. ХӀана аьлча вай дай лоархӀаш хиларах, Чингисхана тӀехьа хьона зӀарфаш йиттай вайх лаьца да, ма чӀоагӀа шоай дай лоархӀаш нах ба уж яхаш. Бакъ да шоана из, бакъдолаш дола хӀама да из. ТӀаккха из дин вай хьаэцара бахьан из пайхамаро массаза хьоахадаьд цо Къуръан чу, из хоза гӀулакх, хоза гӀулакх, Дала йоах, из хоза гӀулакх, хоза гӀулакх, ма хоза кхет шийна из, йоах, из хоза гӀулакх. ХӀанз хьо воккхача сага ура латтар, Ӏа цунна сий дар, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьан воккхача сагаца хьона къовсавелча, иштта юхь цун юхь дӀа ца йоаккхаш, ну, цун цӀи-м ца долаш дукха боккхий нах ма хиннабий де. Цо гӀар еш, юхь дӀа ца ерзаеш, хьо иззал ладувгӀар цо цунга, йоах, сол хоза кхеташ дий, цо шийна дов деш, цо шийна сий цо гӀар еш. Иштта дӀабаьхийтаб вай гӀалгӀай. ТӀаккха гӀалгӀай къаман чӀоагӀа хала хиннад из, кхыча къамашта чӀоагӀа хала хиннад из, хӀана хиннад из хала? Вай къам зӀамига хиннад, вай къам даиман лораде гӀерташ, вай хьадебаде гӀерташ, хьабаьхкаб вай дай. Тхьовра хьалха Чингисхан хьавоагӀача хана чӀоагӀа хиннад вай. Амма бакъда Чингисхана вайна баь нез чӀоагӀа низ баьб цо вайна. Дукха нах боабаьб цо, дукха нах кӀалбитаб цо. ТӀаккха Дала ФирӀавн вувц Къуръан чу: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ФирӀавн укх лаьттан тӀа кураваьлар, йоах Дала. Ший наз а, ший гонахьара тайпаш, чӀоагӀа дола тайпаш шийна уллув эттачул тӀехьагӀа кураваьнна, жугтий цу хана, цун доалахьа хинна бола жугтий, цхьа зӀамига къам хиннад из цу хана. Уж тоӀабеш, уж боабеш, уж мерабеш, цар хьона маӀа бераш доадеш, цар кхалнах дийна буташ, иззал чӀоагӀа къизал йир цо царга, йоах Дала. ТӀаккха хьона укх дунен тӀа ваьнна хьона цхьан зуламхоех зуламхо вар из, йоах Дала. Укх дунен тӀа ваьнна цхьан зуламхоех зуламхо вар из, йоах. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Оаха хьалаьцар из, йоах Дала, ший къиношта тӀа хьалаьцар оаха из. ТӀаккха цун эскари из вихьа-вихьа форда чу техар оаха, йоах Дала, цу дийнахьа эхь дир оаха цунна, йоах, цун низ бохабир оаха, йоах. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. Цу къематдийнахьа низ дӀабаьнна хургба хьона уж, йоах. Цу къематдийнахьа жожагӀате дӀачуйодаш йола тоабан Дала хьалхабоахаргба хьона уж, йоах. Тахан Дала кхел йолча Сталина царна тӀехьа воаккхал из Дала. Уж зуламхой берригаш тӀехьа латташ, жожагӀате дӀачуйодаш йола тоабах тоаба хургья из, йоах Дала. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. Укх лаьттан тӀа оаха царна тӀехьа дита долаш дола дуӀаш, Дала наӀалт оалда хьона яхаш дола дуӀа дитад оаха, йоах. Мича кхераме хӀама да хой шоана из, вежарий. Хьо венна дӀаваьнначул тӀехьагӀа Дала хӀалакве хьо, цхьа зуламхо вац, дага мел вохача хана, иман дилла болча наха Дала паргӀата ма ваккха из. Тахан тӀехьа Дала шоашта низ беш шоай дӀабохийтача хана, шоашта техар, шоашта хало яр дагавоаккх наха хьо. Дала кхел йойла хьона, Дала бекхам болба хьона яхаш дола дуӀаш дитад оаха царна тӀехьа, йоах Дала. Иштта моллагӀа вола зуламхочоа дитад. Дала кхел йойла цу Сталина, йойла, хьалха цхьаболча наха ма йоахий, Сталин во хинна вац, йоах, цхьаболча наха, Сталин во хинна вац, йоах. Мишта хинна вац из во хьона, зӀамига дола берий Ӏа де дохадича, Ӏа цун бийса йохайича, Ӏа цун хьона тайпа дохадича, Ӏа цун мел долаш дола хӀама дохадича, Ӏа цун дог дохадича, Ӏа цун да вийча, Ӏа цун нана йийча, цун мел дола хӀама Ӏа дӀадаьккхача, кхы фу де деза Ӏа цига? Кхы фу цига де дезар? Цудухьа воккха вола зуламхоех зуламхо ва Сталин хьона. ТӀаккха Дала йоах Къуръан чу хьона бусалба нахага. Бусалба нахага йоах Дала. إنما المؤمنون إخوة, йоах. Иман дилла болаш бола нах вежарий ба, йоах Дала. فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Уж иман дилла хилар бахьанца аз дӀа ма яхий шуга из, йоах Дала, иман дилла болаш бола нах вежарий ба. Со ма йий шуга из дӀаяхар. Цудухьа шоашта юкъе машар бе беза оаш, йоах Дала. Шоашта юкъе машар бе беза оаш. ХӀана аьлча Дала ший динах дӀахетта, Дала ламаз Ӏа дир мо, цох дӀахетта аркан я из. Из ца лелача воггалгӀа вац со. Хьа безам бале, беце, хьона из гоама вале, веце, хьона вошал хила дезаш да из, хӀана аьлча бусалба ва из. Цун хьакъ да, ший хьона права оал цох. Международный права йолаш Дала оттаваь саг ва из. Цунгахь хьаькъал да, цхьа доацаш цун бусалба хилар денна дац Дала. المسلم أخو المسلم, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, لا يظلمه ولا يسلمه. Бусалба саг бусалба сага воша ва, цо цунна зулам дергдац. ТӀехьашкара дергдац, е хьалхашкара дергдац, е тийшаболх бергбац, е из хьона цунна тийшаболх болча метте воагӀаргвац, е из бе яхаш дувцаргдац. Из гӀо ца деш витаргвац цо, йоах. Тахан вайга Даьла къахетамца вайга долаш дола гӀулакх да-кх из, гаьнара воагӀаш, Даьла, укх юрта кхаьча вар со аьлча, чу ваха дӀавужа моттиг я-кх хьона. ТӀа хьо тӀа а ийце, хьона доагӀаш дола гӀулакх да-кх, вай гӀалгӀай къамо, вайнаьха къамо. إذا دعا المسلم لأخيه بظهر الغيب قال الملك: آمين ولك بمثله. Цу бусалба саго бусалба сага дуӀа деча хана, йоах, из юхе воацаш, цунна ховш дац. Малейк хул, йоах, цунна юхе амин оалаш. Хьона хилда Ӏа цунна дехар мо дика, хьона хилда яхаш. ТӀаккха мел чӀоагӀа вошал да из, деций вайна, тӀаккха вайна Дала юкъе, вайна юкъе оттадаь. ТӀаккха дӀахо хьажалахь, Дала фу йоах Къуръан чу. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Иман дилла болаш бола нах бий, иман дилла болаш бола нах, гаргара нах, шоайла гаргагӀа ба, йоах Дала Къуръан чу. Цу тӀа соцам ба шоана, йоах Дала. Из дӀаяздаь, кхеле дӀаяздеш дола жай дий, цу чу дӀа а яздаь, Дала Ӏооттадаь да шоана из, йоах. Мухьажирел Пайхамарца арабаьнна ма бий уж. ГӀазот деш цӀагӀара арабаьнна нах ма бий уж, мухьажираш, ансараш, царел гаргагӀа ба, йоах Дала, гаргара нах. ТӀаккха тахан хьона вай ХӀаравар вай дӀатехкачул тӀехьагӀа хӀаравар гаргара ва-кх вай. ТӀаккха тахан вайна Дала «إنما المؤمنون إخوة» аьнна вайга цӀи яьккхача, тӀаккха шоллагӀдар хьона укх Къуръан аятагахьа шо гаргара дараш вежарий да аьлча, хьа гаргара вар хьа да ва-кх из, хьа даь-воша ва-кх из, хьа даь-да ва из, тӀаккха хьона хьа ноанахой ба уж, тӀаккха хьа тайпа да из, хьа тайпа да аьлча хьа къам да-кх из. Тахан вай деррига вай къам да-кх вай, дийций вай, укхаза вӀашагӀкхийттад. Цудухьа са дехар фу хургда аьлча хьона вай бусалба нахага, гӀалгӀайче бола, къаьстта бусалба бола кегийча нахага. Укх вай къамага хьажар. ХӀана аьлча хьона дов юстара болаш, ший-ший хьона ваьнна тӀадоагӀача хана. ХӀаравар со хьалхе, со хьалхавала, ший тайпа дӀахьокха гӀерташ. Ала дезаш йистхила а, дулла дезаш метте ший могар дулла а, ахча дулла а, кхыдола гӀо де а, хьалхавала а, тӀехьавала а, ший-ший тайпа хьалхадала гӀерташ лийнна ба вай дай. Цудухьа даьхкад вай, цудухьа хьакхаьчад вай тахан гӀалгӀай долаш, укхаза хьакхаччалца. Тахан вай ГӀалгӀайчен тӀалаттар йоккха хало я, хало я вайна ховш да, дехьара-сехьара, тахан хӀираш а каетташ, дехьара хьона болчарех каетташ хьона, уж берригаш хьона хьанийна болх беш ба, вайна дика хов. Вай тахан царех цӀераш ца йоахе, цу зӀамига долча къамо 150 миллион из къам долаш санна, цо массанегара лаьтта даьккхаш санна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, даьккха дац. ГӀалгӀай къамо цхьан даьгара лаьтта даьккха дац, е цхьаннена тӀа харцо яь яц, вайга хургва шийца харцо тӀа цхьа саг, амма бакъда гӀалгӀай къамо цхьан сага цхьа хӀама даь дац. Цудухьа харцо я из укх къаман тӀехьа ювцаш яр. Цудухьа аз йоах, Даьла духьа, гӀалгӀай къам хьаллаца йоах аз АллахӀ духьа. ХӀана аьлча хьона укх гӀалгӀай къаман Ӏаламнах ба тахан хьехам дӀабе йиш йолаш ба. Хьона етташ саг вац, хьона Ӏетташ саг вац. АлхьамдулиллахӀ, Даьлагара ниӀмат да из. Цудухьа укх гӀалгӀай къамага хьажар. Аз дувцаргда шоана масал дӀа. Дауд пайхамар, Ӏалайхимуссалам, зӀамига кӀаьнк хиннав из, Бакъара сурата чу вувцаш ва шоана из, тахан Къуръан дешаш болча наха дика хов из. Из Дауд пайхамар хьона, шоай хьона пайхамаро дӀахьожабаь, уж тӀом бе дӀабахачул тӀехьагӀа йоах. Хьо дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цхьа хий хиннад латташ, чӀоагӀа гаьна никъ баьб цар, чӀоагӀа хьогбенна хиннаб уж. Из хий ма малаш, аьннад царга Дала. Из хий оаш малий, дийста-дийста, дӀадоахам вайна дайта, дийста-дийста, тӀом ца биллаш дусаргда шо. Цудухьа цхьа кӀеззига хий мала, шоай дегӀа хало ца еш. ДикагӀа тӀом бергба оаш, аьнна. Массане хий малар йоах, дукха мел волчо. Гай хьалдизад, дӀаваха молац, уж бусаб. ТӀаккха дӀаваха дӀабахача хьона, хьалла эскар хьатӀадена бӀаргадайча хьона, тӀаккха корзагӀбаьннаб цхьа, уж кхера ма лой цхьабола нах, кхерабаьнна хьона. ТӀаккха цу хана Джалут яхаш хьона чӀоагӀа тӀемало хиннав. Джалут яхаш Дала Къуръан чу хьоахаваьв из. Цу Дала цӀи йоаккхаш вола саг вий чӀоагӀа, е во саг хиннав из дунен чу, е дунен дика саг хиннав из. Цудухьа Дала хьоахаваьв чӀоагӀа воккха тӀемало волаш, нах цун цӀи яьккхачул тӀехьагӀа лаьттан тӀехьа болаш бола, цу хана хиннаш бола тӀемалой бий, цох кхера-кхераш, иштта саг хиннав из. Из араваьнначул тӀехьагӀа цо аьннад-кх, шоай цхьа тӀемало белгалваккха соца цхьана. Нагахьа санна вай дӀа-хьа кийча даха, со корта воале, шун толам, со корта воале, тха толам хургба, шо корта воале, шун толам хургба. Цхьа саг аравоалаш хиннавац, вухьаш цхьа да хиннавац. ХӀана аьлча Джалут яхача хьона ховш да, массане ховш да, телефон йиций цу хана Джалут яхача ховш да наха из малув. Цига хьона дӀа ер санна цхьа таӀа латташ вола, из Дауд кӀаьнк цу хана 15 шу даьнна вола, хьокхал, со араваргвар, аьннад цо. Тхо, цига ераш хьона кхерабеннаб, хьа зӀамсаг ма вий из хьона. Из эше тӀаккха эхь ма дий ахар. Аьннад ахар, иштта дӀалатар да вай, дий хьона, дерригаш цхьана дӀатӀакхийтта хьона. Эхь хуле, ца хуле. Со латаргва, Дала аьннадале, иншааллахӀ, Дала кортавоаккхаргва со цох, аьнна, из Дауд пайхамар араваьннав, цо тохар цунна йоах Дала Ӏо ца яьккха. Цунна йоагӀача керта тохар аз, йоах Дала. Тохар Даьла хиннав. Джалут Ӏовежав, Джалут веннав, ийшав Джалут. Кортабелар из, йоах Дала, пайхамар вар цох, йоах. Цудухьа укх Къуръан аяташкахьа, тахан аз мел дешаш дола Къуръан аяташкахьа, ма чӀоагӀа дог лазаш бар уж пайхамараш, йоах Дала, ший къаман ма чӀоагӀа дог лазар цар, йоах. ДукхагӀчар дӀатӀаийцанзар уж, йоах. ДукхагӀчар дӀатӀаийцанзар уж, йоах. Иззал шоай къам дукха дезаш, из ялсмале буга гӀерташ, уж царна къахьегаш хиннад цар. Тахан вай къахьега деза вай, вай къам дукха дезадала деза вайна. Тахан со хьавоагӀаш волча метте, тахан чӀоагӀа къамаьлаш дувц вай, хоза къамаьлаш дувц вай, дий хьона. Даьла раьза хилва вайна массанена, амма бакъда доалаш дац, цунца цхьана къам хулаш дац. Цунца хулаш дац. ХӀаране ший къахьегарца, дикалца, хозалца, хоза гӀулакх дӀахьокхарца, Даьлеи пайхамареи яхаш долча хӀамаца, нийсваларца, цунца чӀоагӀлуш да къам. Даиман уж чӀоагӀлуш хьадеда. Шоана АллахӀ раьза хилва, укхаза хьа мел веначоа АллахӀ раьза хилва. Пайхамаро ма аллара, хьай бусалба веший гӀулакхага хьо хьожаш мел волча хана, АллахӀ хьа гӀулакхага хьожаш ва хьона, йоах. Тахан укхаза вӀашагӀкхийтта, е моттиг кийчъяьчарна, е гаргало вӀашагӀъеллачарна. Дала йоах Къуръан чу, Дала, Пайхамаро йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, из Дала масс долаш дола хӀама хьакхоллачул тӀехьагӀа гаргало яха а яха, цу АллахӀа кхоссаелар йоах. Е фу даьд хьона гаргало аьнна, цо хаьттача хьона, гаргало из аьлар йоах, ший дӀахоадаварах кхераш йола моттиг ма йий хьа ер. Массавола саг кхераш ма вий хьо дӀахадар. Хьога хьест ма лой, цудухьа хьога хьастай со аьлар, хьога хоастаеннай со аьлар йоах. Дала аьлар йоах тӀаккха: хьо гаргало хедаш вар, хедеш вар, Дала сайх хоадавергма ва аз, хьо гаргало хетташ вар, Дала сайх хоаттаргма ва аз, аьлар йоах АллахӀо. Цудухьа гаргало яхар бегаш бац шо, вежарий. Цудухьа бусалба вежарашка къаьстта къамаьл дергдар аз, е Далеи Пайхамареи яхаш дола хӀама кхетадеш бола нах. ХӀана яц, вай сагото хила еза вай, дӀа-хьа телефон тохаш хила деза вай. Вайна миччахьа вале хьадохаш хила деза вай, вайна тӀакхоачаш хила деза вай. Укх лаьттан тӀа мел долча наха тӀехьа ух вай. Вешта тӀехьа вагӀаш вар, хьай мехка вар, хьай бусалба вар, хьай цӀера вар, хьай къоман вар, кӀалвиса вар бӀаргагуц вайна. Из нийса дац. ХӀана аьлча хьона хӀара пайхамар ший къоман тӀера дӀаволавенна, ший къам чӀоагӀдеш хьавенав. Цудухьа къахьега деза, вежарий, шоана АллахӀ раьза хилва, Дала маьлехь долда шоана, укхаза хьа мел веначоа, боккхийча наха.